Ja, det har Bueno, aquí tienen ustedes, según este papelito dice Festival Internacional de Música, Arte y Cultura. La música han sido 4 días insoportables de ruido y ruido y ruido molesto de noche y de día durante 2 días. El arte, yo no sé si tendrá mucho arte, acampadas ilegales sin las más mínimas condiciones de salubridad, meando y cagando por cualquier sitio. La cultura, no sé si es cultura donde hay unos letreros en unos pinos que se dice no parking o prohibido aparcar y está todo lleno de coches. En fin, esto es una contradicción total y absoluta. Festival Internacional de Música, Arte y Cultura. ¿Este es el turismo que se merece Chipiona? ¿Esto, para esto es Chipiona municipio turístico, para cosas de este tipo? Molestando aquí a todos los vecinos, un ruido insoportable y además en pleno mes de agosto. Porque si esto fuese en invierno, vamos, a lo mejor tendría alguna ventaja. Pero en pleno mes de agosto, donde no necesitamos que venga más gente, y si viene que sean gente de una mínima calidad y que traigan, por lo menos que traigan dinero para dejar algunos beneficios a este pueblo. Yo no sé lo que habrá cobrado el ayuntamiento por estas instalaciones, pero al ayuntamiento le ha costado dinero porque hay un mantenimiento de gente de playa que han estado aquí, de incluso municipales e incluso gente recogiendo basura. Yo por lo menos no entiendo lo que es este arte y lo que es esta cultura y una afluencia de personas aquí que, queramos o no queramos, pues esto es lo que hay. Ustedes pueden verlo y ver la realidad. Posiblemente después salga el alcalde y diga que uno destruye, que uno hace, pero yo solamente quiero que la gente vea la verdad, la realidad, qué es lo que hay aquí, porque seguramente saldrá el alcalde por la televisión diciendo que lo han llamado todos los alcaldes de España para preguntarle que cómo ha conseguido hacer esta reunión tan magnífica, tan maravillosa de música, arte y cultura. Esta es la música, este es el arte y esta es la cultura que nos traen los gobiernos socialistas del trío de los Morenos.